Il ne s'agit pas seulement de dépister les apnées obstructives de l'enfant, mais aussi de voir dans quelle mesure le ronflement, qui aura entre-temps alerté les parents, justifie peut-être de cette investigation, parce que le ronflement peut cacher des événements respiratoires, parce que le ronflement ne peut être produit que s'il y a un obstacle sur les voies respiratoires supérieures. Et il faut pouvoir apprécier le degré d'effort respiratoire qui accompagne ce ronflement, la mesure de la position de la mandibule pendant le sommeil, du degré d'ouverture de la bouche, est à l'image de l'intensité de l'effort respiratoire qui se cache derrière le ronflement que montre éventuellement l'enfant.